Pasian in teel i cih ciangin ah, a masa penpen in ah, a masa pen in ah, hih 6 panin ah 13 sung ciang a simkhopna nei khawm nuam hangin ah, Lai Siangtho upate na hi zongin, hih PowerPoint pan ahi zongin ah simkhawm dingin hong zawn nuam ing. A nih tung. Ahi zongin Pasian thuciam, Pasian teel ni hi khin lo hi. Abraham suan le khah khempeuh zong Pasian khah hi ci hi. Tua ahih manin leitung ngeina tawh a suak Abraham, Isaac Pasian, Jacob Pasian cihte a angtanpih mahmah, thupi a ngaihsut mahmah. Pasian min a lawhna le Abraham, Isaac, Jacob ci-in ah tua suan le khak ahihna uh a angtanpih mahmah uh ahi. Tua hi-in hih lai mun ah ngaihsun pak hi leh Abraham, Isaac, Jacob tawh kizom khawm ahih leh Abraham suan khempeuh, Abraham a teel Pasian tungtawn in ah ama ta hi pah lel lo ding hiam cih ngaihsutna hi a. Tua manin ah Israel minam kici khempeuh in Jesu gupkhiatna ahi zongin, Jesu hong lahtatkhiatna lampi tawn lopi mah in Pasian ta hi ding tum gige uh. Ahi hang tua lampi lah i Topa Jesu le hih Khristian upna hi lo ahi lam kilang ahih manin ah, hih Paul in ah hih lai mun ah, no Abraham ta na hih uh hang un, Abraham suan le khak na hih uh hang un ah, Pasian zia tawh Pasian ta taktak hi thei lo hi uh teh ci hih lai mun ah gatangkai a thu a sut nuam hi. Tua ahih manin Abraham, Isaac, Jacob hih pupite i suan le khak i hih manin ah, guizui ahih kei leh luahsuk tawh Pasian ta hi pah ding hiam cih hih thu lui zang ah i gen ding penpen thu suak hi. Bang hangin Israel-te in ah Pasian thei lo? Bang hangin Israel-te in ah Abraham pan a sap hi napi in amau Pasian tatkhiatna gui ah om kha lo hiam, bangci hiam ci-in ah i lungsim tawng ah ngaihsutna ahih kei leh dotna tampi tak om thei ding hi. Ahi zongin Paul in a genna ah, tua bang hi phial teh ta zongin ah Pasian i thuciamna pen a mawkna hi lo hi. Pasian in ah Abraham tungah, Isaac tungah, Jacob tungah a thuciamna pen a mawkna hi lo hi. A cihnopna in bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Israel mi khempeuh pen Pasian teel mi hi khin lo hi. Teel tua mite i lak mite aw tawm kha ni hang un cin lasa. Tua i lasakte tungtawn in ah Israel mi khempeuh Pasian teel mi nei ngaihsut. Hih Lai Siangtho in Paul in a genna, Israel mi khempeuh Pasian teel hi tuan kei. Abraham suan le khak khempeuhte zong Pasian ta hi kim lo hi. Bang hangin Pasian in Abraham kiangah na ta Isaac suan le khakte bek nangma suan le khak in kisim ding hi. Bang hang hiam cih leh a neu pianna bang en tak ciangin ah leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo. Hi-a Paul in ah ama i gupkhiatna thu na na thun in thuciamna tawh a suakte bek mah suan le khak taktak ahi. Bang hang hiam cih leh Abraham teel in Abraham suan le khak khempeuh Pasian ta hi khit ding cih, Pasian teel hi khit ding cih ahi loh lam. Pasian a teel tua gui panin ah a deih teel mahmah tua pen Isaac gui hi a, Isaac ahi lo Ishmael panin ah lamdang khat panin gen ni ci leh Pasian kamciam tawh a kihel lo mihingte hanciamna tawh suan le khak nei teitei ding a, a inn nasem a sila numei tawh a neih Ishmael i suan le khakte tungtawnin Abraham suan le khak ahi hangin ah Pasian ta, Pasian teel cih hi thei tuan lo ding hi cih teltaka na genna hi. Hih thu tungtawn pen Abraham tungah thugen ahi hangin ah tuni i nuntakna, i kha nuntakna zong a kibulh thei dingin ah a na genna hi pah. Bang hang hiam cih leh, cih leh Pasian kamciam a genna ah a hun a tun ciangin kong pai kik ding a, Sarah in tapa a nei ding hi. Piancil Lai Siangtho sungah amau zong um ngam lo, a um ngam lo hangin ah a hun a tun ciang Sarah bang kha mun khat lamah na nuihpih put dan ahi ve. Ahi hangah a hun a tun ciang kong pai kik ding a, tapa a nei ding hi ci pen. Hih cin sim pak lehang, aw, tua hun lai-in ah Pasian in ah Sarah tungah tua gen mah ve ci. A hih Lai Siangtho Paul in a genna, hih pen kamciam ahi. Hih pen thu mawkmawk hi lo na. Mihingte hanciam a, ta Pasian in hong pia ding a, aksi zah sehnel zah tam ding ci a, hih hun in ah ta neih loh phamawh ding hi ci a. Sila numei tawh lungkhawm a ta neih mai, mihingte lam pan a ngaihsut ahi lo. Mihingte lam pan a hanciam ahi lo. Pasian mahmah in lamdang tak a mihingte hanciam ahi nawn lo. Buhtui kan khit ciangin ta neih theih nawn loh hun ding ciang nangawn in ah, a nei ding nu nangawn in ah um lo lua in, a zum nuih laitakin, a sawt loin a hun a tun ciang kei kong pai kik ding a, tapa na nei ding hi ci, tua kamciam tawh kizui. A piang thei lo ding a piangsak pa Pasian, a hi thei lo ding a hi theisak Pasian in ah, ama zia tawh hong piak kamciam tungtawn a suan le khak taktak pen Pasian i teel hi bek hi ci, hih lai munah Paul in ah tel takin ah a na gen hi. A neu 10 i et tak ciangin ah, Abraham suan le khakte zong ah, tua bek zong hi loin, Rebekah in eite pupi Isaac tawh tapa nei hi. Abraham, Isaac, Abraham, Isaac, Jacob i cih ciang Abraham tungtawnin ah zong mihingte hanciamna tungtawnin ah Pasian ta kisuak kei. Pasian kamciamna tungtawn, Pasian teelna tungtawn bek hi ci. Tu-in ah Isaac a tapa, Isaac i zi Rebekah in zong ta mah nei a, a teel mite nasepna hang hi loin Pasian sapna tawh kisai hi zaw hi ci. Paul in ah na gen hi. A teel mite in ah sem zo, bawl zo, citak zo, dik zo hi tuan loin Pasian i sapna hang bek mah in ah hih Isaac tungtawn a Pasian biak tate zong kimu thei hi. Hih thu a kilat nadingin a tate a sia a pha gamtat theih ma suak ma bekin, hih tate a sia a pha, hih pa mi dik hi ei, hih pa mi hoih hi ei, hih pa mi gilo hi ei ci a khentel theih ding om ma bekin ah, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi ci Pasian in ah teelsa ahih kei leh khentelsa in ah na koih khin hi ci. Hih lai munah na na gen leuleu. Tua manin ah Isaac in zong ta nei, a ta khempeuh Pasian in ah, Abraham in ta nei in Ishmael le Isaac. Ishmael hi tuan lo, Isaac. Isaac in zong ta nei, tua a tate sung panin ah, a tate a nih nih hi tuan lo in ah, khat bek nei hi. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci kigelh hi ci. Hih lai munah Jacob thu a na genna hi. In, tua panin Abraham, Isaac, Jacob hong paisuk in, i Topa Jesu pu i suahna hi a, tatkhiatna lampi hong paina hi. Tua hi sangin ah, Pasian in teel cih tawh kisai pawlkhatte in ah, nidang in kei neu lai khawng in ah, hih tawh kisai i gen ngei in ah, bangci gen hiam cih leh, teel cih khempeuh i tuan kei vente aw ci. Buh nih ni teng ciangin ah i teel teng pen i paih teng in ah, i teel loh i koihkoih teng pen bel i huan teng i zaw hi ci khawng in ah kigen ngei a. Ahi zong bangbang hi ta leh lai munah a teel Pasian hi a. Tua a teel Pasian ama zia tawh a teel mite, ama tate dingah a sehna ahi a. Tua ciang hih guisung teng mahmah zong mihingte lam pan a hanciamna hi zong, Pasian lam pan a hong sepsakna hangah ama i ta suahna, ama i teel hihna teltak a na gen ahi a. Hih Pasian teelna sungah teeltuam Israel-te aw, Jesu sisan hangin ah Israel thakte hih theih nadingin hehpihna hangin ah upna tawh upna kingah hi cih tampi mah Paul in ah a kawk nuam kik in ah na gen ahi cih tu-in sangin ah hih Lai Siangtho tawh a na dingin a zawn nuam hi. I tan ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Leitung vantung na khempeuh a thei a nei Pasian min in ah, hih bangin hun nuam mahmah khat nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Theihna khempeuh Topa nangma minthanna hong sak ta in. Topa, tuni tuhun laitakin pawlpi adingin a diakdiakin thu kong ngen nuam uh hi. A diakdiakin pawlpi adingin na keh ka siate uh Topa, sianu siapate, a neu pen panin a lian pen dong Topa cidamna mahmah hun a mat khatin hong piaksak ta in. Tua bek tham loin lungsim cidamna, kha cidamna zong Topa nangmah hong votsak in. Zingkal pha. Zingkal pha. Tua mei lem mah. Amau pen good morning ci a mah tawh ming la ba. I a nei lo hi lo, ei ka hong lua hi a ci. Kikhawm hi lo, ya, a bang zingkal pha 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 ya na zingkal pha. Lungdamna, kimna, lungdamna hi. Pasian thupha pia. 2016 kum, kha 7, bei kuan, nipi nung a nihna ciang, nipi simin a tua bang i kom hi, na lungdamin Pasian tungah lungdam ko hiam. Guai, kei a dingin a tu tungah pen TBCY ah a masa pen ka kikhopna hi a ci hi a, lungkhai hi a. Hehpihna tawh nang le na omna pan un ah na kong lapsak peuh a. Khut lam bek supat kai maw. Na bek tu nong ding uh. Ding uh, tu khut lam bek ma nong lam a, a hi a, a hi a. Lungdam bek ma ngei ta, ta. Lungdam e le, Topa, Topa pia hen uh. Zangkhum nung pai simun vai khat peuh tu tawh. I minam, i biak Pasian, i pawlpi lai om hi ci-in ah, hong nusia kei un, hong kikhawm tangtang un, hong ngai hi un ci, pawlpi tangin ah, hong gen nuam ing. Tua bek tham lo-in ah, mun tuamtuam ah om i pawlpipite, tha hong piate, hong kikhawm a, Singapore pan zong hong kikhawm in, Sittwe pan zong hong kikhawm in, kia ka muh pen la thei khol kei ve, siavuan dong mun ngel lo. Aya, ke, pina dong ni lu, nang ko, siavuan dong ni lu. Tuna mai le. Ko, khang a pon, kong thei ang wa, khang nu pon thei nai lo ni sia. Minam hi lo in ah, a kiang a tu, i pawlpi, makaipi, kiang a dam nu na wi ci ka. Te, te. Tua hi na. Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong pen i gen gen sa mahmah. I neih zong om lo. En bel a meh bawa ci ven. Neih sel bang na nei lo a kipan. Tuate kawm a nga bawa. Tun a pai bawa nga tawh Pasian in thupha hong pia. Innpi lopi i bang hong pia. Lungdamna tampi tak nei. Bang dang a om u le naute aw, mangngilh kei un. I TBCY in ah ngimna nam li nei a. A masa penpen ah zate pan khantawn, khantawn. Thubulphuh pen Khazih le minam a ding. Bang ai ta? Khazih le minam a ding. Pawl sung lut tak amte lot ma sa kei ung ei. Khazih le minam a ding. Tua khit ciangin ah hih pawlpi kha phualpi, spiritual center, siamsinna mun, education center, kilawmtatna, tangvaihawmna phualpi, social center le tua teng bek tawh le mission center li bulphuh hi a. Tua ahih manin ah tuate zong phawk kawmin na omna mun peuh ah aw hi den. Kawlgam ah minam lakah, minam dang lakah na suk hi ci a. Tun zong ka na tangtun zong pen uh. Dena thungen lai zang ah pen ah a sawlkhia pawlpi, the sending church. Sawlkhia nuam lua. Ai a meeting ngah nai lo. Koi a sawlkhia nuam. Tuna mun thum lainai a sawlkhia pawlpi khat cil mai na pawlpi ding khin. Kua tamian a Reverend Pau Dong makaihna tawh mission Myaung Taka Sia Mang Siang Khan Mang makaihna tawh i tukpi pen Nanmau, Nanmau a mi ding mu nai lo. Pasian puak nai lo. A hong puak ding dena i gen sa mau. A gen ding hong gen kua ta ding hiam ci. I thu bel hiam. Tua man thungetna dong phawk un. Mai kum tuk mah kalsak lo ding hi hang ci i thungetna hi. Tua mah tuk hi lo in ah pawl upate nang khuadak khuadak in ah kote pawl 21 pia bang ta maw. Baileng baileng a kikhawm. A tak pawl a ding leave ta lika vaihawm in. Ei gam a piang zo hi lo hia, Spain gam pita vaikhak ua, company teng vaikhak sa. Tun tua a na hong tung khin a, dollar 25,750 a, 27. 27,000. A thei teng mawk a ciang a mawk pah ve tu. Hi khawng a hian lukangte, huatak a lubomte a vaihawm. Ken zan lamah kong gen a bang ci ka hiam cih leh, nung, tu khat kipat nipi masa ka hun zatna TBCY pawlpi pen takkheh pawlpi hi. Khatvei takkheh cih leh, Pasian min suangah takkheh cih leh, nai nong thuak zo lo hi. Takkheh cih leh, biakinn mun ding Pasian hong pia. Takkheh cih leuleu, bang pia? Biakinn pi. Tun takkheh cih leuleu ding. Dak lika a van tung khin, nung kik thei nawn lo ding, nung kik thei nawn lo ding a. Committee te tung a lungdam a, koi dak lika committee teng kua teng mah a neu le ina tong ding di ve ua. Dak lika committee teng. Om lai yo. Ina hong ngen te le, no teng khut tung teng a kia. Ahi hang, takkheh ci lai ding. Pawlpi upate thusim hong gen mai ning, zan EC meeting kibawl a. Hih dan ding ka tun a kibat lak phut hi a. Department te sum no koi a, numeite, khangnote, kawngdite, sapte, koi a, lameng lameng a lak aw le. A tuate hong ngawk piaksak le. Pasal kawm in manlang lo. Ko Christmas man mawtaw lei nuam ta uh ci maw. Mawtaw huk tawh khat a zuak i khak khol phial ding hiam. A tua tak tak i tu sawm le ciam a tua lo kik ding tak ke. Tua thusim pen bang hiam ci in vang ni ci ta maw koi. Ei dong i budget nen leuleu cin, vak kul a pia tampi om bel tawh. Ahi hang mikim piak theih ding, mikim piak theihna hun pha ngah nang in vang ni ci. A mi gen lo ding ci sese ve. Pawlkhat ni thei ve, kong na kalap uh na vak mang kha ding lau ve. A mi gen lo ding in vak ding. Takkheh ci ding mah tawh. Hehpihna tawh tua piak ding zong tu mai na lungsim ah mi maw a piak nop taktak te leitawi zong piak a piak hi. Hanciam ding hi. Koi tun dah thei kha ding, sum pi lo ding kia mai ding un la. Kiging khol sa in ah, inn peuhmah nong pai le ken kua na hanciam ning e ci, na hanciam lo na lau Pasian tawh na kikum la. Tua lim la hang in ah, mipi zong ding ding e. I vekpi in ah. Ngen ni. Maw a lamdang dot penpa vanglian Pasian. Lamdang taktak mah ci. na na sep ciangin cihtak lo, neih ging lo, neih suang lo. Tedim Baptist Convention ah NTV ah khangno lam ah zong makaih, upa lam ah zong makaih, Sia Piang, Reverend Piang, pai na innkuan ni si mah e, Piang tawh. Lungdam mahmah e. Piang e a nau pen mun zang mai gen. A suah tungah kipan lam pai thei lo, tu thei lo, ama thu a ne thei lo, dawn thei lo. Tun kum 10 le kum 2 maw, kum 1. Tua ciang hi tun kikhawm. Guai, Pasian hong lawp a, na lungsim a suk a, hih teng kuan i huh pen Pasian na simna thakhat a tung hi ci phawk in a, Sia Piang teng kuan a hi. Thungetna tawh pek a pek i neihsun tawh huh ni, Pasian hong mawhsak a hi. Sawlna hi lo maw, a ti hanthawn nangin ah, khualapi khualang pai taxi tawh ahi zongin ah, mawtaw 20 30 tawh paite bel cin a mawngin, sanjang vente le deuh bang maw, ke tawh ke tung zote ci tawh in ah, tun ciangin ah dam lo i vetna ahi zongin, i singa ahi zongin ah, i pai ciangin a tawm deuh tul nga lo, i pen nawn sa lo te. Tul khat piangin kilawm lo, tul nga, tul 10 a kipia hi na, tul sang a lian zaw, tul kizaw, Pasian tawh in na, tul nga. Ahi panin, i thei zah tunin kingel lo zong. Topa ahi manin maw, Topa minthan nai ta hen. Ko pen CMI sang pan pai hi uh. Ina ko a ding kum khat tawn ko sang kha na te ua, sawlawna ka ngah sawlawna, thungetna te hong kawmpi uh. Lungkihuai le liam ciang cina tawh Topa minthan nai maw. Lungkihuai om ciang, na siangtho nasep kipan pan. Eite lungkihuai mi om ciang, a pau le napi hong lak pan. Lungsim na kung ka i suak dong, na le na kin le hang. Hih bang thum bang lungsim kip lo le hong ompih hong dam ciang zong, ei na teng ci. Sawltak thu-um mi pawlkhatte sepna peuh ah lungkim tuakin om. Lungkihuai in Topa hong phat leh, tua thupi hong kilawm a, pawlkhat pawlkhat a thu-um teci hong sai. Zing dingin Topa hoihna kinla, eite lungkihuai in teci banban, eite lungkihual in i om ciang, a Pa le Naupi hong dampa. Na hong ei Topa, tuni a, hong ei tanu le tapate, na hong ei Topa. Nangmah maipha zong ding kong ka cian Topa, ka lungthin a kong piak thuphate lakah Topa, ka thangvah ciat ding. I sum le paite bek zong i lawm Topa. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa min thang ta hen. Reverend Pau Pula mah bangin ah, lamet lo in ci leng la, cik thang pianna tawh kipai hi in. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh, Pasian damsakna om ahih manin, tu zingsang in ah, biakpiak kikhopna munah kikhawm bek hi loin, tua Pasian damsakna, tua Pasian lawhna kammalte a pulak thei ding Topa in ah note mai ah hong dingsak ahih manin, tua Topa minthanna ngah ta hen. Abraham suan i hihna pen upna hang hi a, tua thu um mi a kici eite i biak Pasian pen a kiling ngei lo Pasian hi. A kilawh ngei lo Pasian hi. Zani tuni le a tawntunga a kibang den, a kikhel ngei lo. Mun khempeuh ah om in ah, na khempeuh hih thei in, na khempeuh thei thei a, tuni ciang zong eite hong tonpih tua Pasian hi. A min thang ta hen. Leitung nate kisia in ah, i leitungpi mahmah a bulpi panin, a foundation panin hong kilok, hong kilingling ta a, ahi zongin tua khempeuh a bawlpa Pasian pen cikmah hun ah kiling ngei peuhmah lo in ah, kip ngiungeu in om ngiat hi. Ei Tuni-a a kikhawm, tuni-a biakpiakna i piak, a pia ei tengin i biak pen tua Pasian hi. Ei hanciam zawh thu hi loin tua Pasian itna in ah eite hong mukhia ahih manin tuni-in ah tua a kip ngitnget, a kiling ngei lo Pasian a bia thei dingin ah eite tua itna in ah hong samkhia in ah tuni hih bang hamphatna hong pia hi. Topa in ah minthanna ngah ta hen. Tua Pasian itna pen i theih loh kalin ahi zongin, i phawk loh kalin ahi zongin, i awlmawh loh kalin ahi zongin, genthei kisa, liangvai kisa in ah, damlo kisa in ah, i lungneu mahmah laitakin ahi zongin, ahih kei leh tuahpha kisa in, pil kisa in, siam kisa in, hau kisa in i om laitakin ahi zongin, tua Pasian itna pen kikhel vet lo a, kiling kilkel lo a, en i phawk leh i phawk loh bek hi a, en i theih leh i theih loh bek hi a, tua Pasian in ei mimal hong itna pen cikmah hun ah kikhel ngei lo hi. Kip den, kho den hi. Bang hiam cih leh amah pen i bukna hi, i suangpi hi, i bulpi hi. Tua Pasian itna pen eite adingin ah tuni ciang hong kip a, a tawntung dongin kip ding a, amah tawh i mankhop dongin ah kip ding hi. Paul in a cih mah bangin, tu-in ah upna, lametna, itna omte sungah itna pen a tawntung kimang ding hi ci. Tua itna tawh hong it hong cingkem Topa Pasian in ah tuni-in ah a thakin ah minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Na theih loh man hi zaw, na tel loh man hi zaw, na phawk khak loh man hi zaw, na awlmawh loh man hi zaw, na thudon loh man hi zaw, ama ompihna, tua Kha Siangtho ompihna, tua Emmanuel Pasian ompihna pen hong ompih tawh kibang na sak hun ciang bek ah hong ompih hi loin, hong ompihna pen Topa koi tengah om ai tam maw ci-a na lungkham hun, Topa na zon hun zongin ah hong ompih gige Kha Siangtho Pasian, Emmanuel Pasian hi. Tua Topa a bia hi hang. Hampha mahmah, thupha mahmah mah hi hang. Ahi zongin eite pen tua i phawk ding pen man tampi i pia zelzel kha hi. A huihpi zek mah, a tuihual zek mah hong non phot kei leh cih bang khat in ah, tua Pasian pen, tua hong ompih a nem mahmah Pasian thugen khat in bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho pen tha nem mahmah hi, ahi zongin a thahat lo hi lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua Pasian in ama thahatna tawh hong kai hi leh, naupang lam pai thei cil khat, pai sin aw ci-a na kaih bat tawh kibang ding ahih manin ah, nang a thuak hak lo ding manin, nang thuak zawh khop dingin ah hong tonpih, hong ompih Pasian ahih manin, nem pha mahmah bilbel ahih manin ah, tua Pasian, tua Kha Siangtho ompihna pen a hun hun in ah i phawk lo zel thei. Ahi zongin i phawk hun hi ta leh, i phawk loh hun hi ta leh, i awlmawh loh hun hi ta leh, i nungngaksan khak hun hi ta leh, leitung hauhna, nopsakna, leitung vangliatna hoih nonote sungah i lungsim a bit in a 100% i lutsak lai nangawn hi ta leh, tua Pasian ompihna pen a om den mah hi cih tuni-in ah a thakin ah i phawksak nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho simna sungah nungzuite Topa Jesu tawh tuipi tungah hun kong tuang in ah, huihpi guahpi hong nungin, huihpi guahpi hong nuai gawp ahih manin ah, nungzuite lau mahmah in ah, Topa Pasian aw, ka si dektak uh hi. Si dektak mahmah uh ngei Topa. Ahi zongin ah, tua huihpi guahpi, mihing upna neute i lau mahmah, i kihta mahmah, bangci nawn hiam i cih, tua huihpi guahpi tuihualte sungah a bawlpa, a piangsakpa, tua na khempeuh tungah thuneipa, mun khempeuh ah a ompa, eite hong ompih denpa pen lungmuang takin ah na it uh hi ci. Salamte la na phuak in ah, hih Lai Siangtho mun pen bangci dan na gen hiam cih leh, mangthang mai ding na hong phal maw ci ngeungau hi. Topa, kote mangthang gawp lel leh hong ci na hiam, bangci a ihmu na hiam ci ve. Gentheihna i tuah ciang ki-opna koi ah om tam? Haksatna, sum le pai giautauna i tuah ciangin ah i upnate koi ah tai zelzel ai tam? Koi teng ah tung zelzel ai tam cih pen hih Lai Siangtho mun ah a thakin ah hong phawksak mahmah. Thu um mi kici hang e, Tapidaw maw, Khristian maw, Khristian maw, a tuamtuam in lo hang e. Thu um mi i kicihsa hangin i nuntakna sung i tuah kha, huihpi huihneute, tuihualte, tuihualpite, tuihualneute, eite khum in ah khauh mahmah, khauh pai mahmah zel sa i hih manin, tua hun tak ciangin ah i Pasian, tua Emmanuel Pasian, tua Kha Siangtho Pasian hong ompih lo sa kha in, Pasian koi om peuhmah na hiam ci-in ah i gei a a om hithiat i Pasian zong mahmah kha zel hi. Tua huihpi guahpite lauhuai mah hi. Ahi zongin ah a lauhuai zaw khat i mun ah Topa Jesu i thudotna pen lauhuai zaw tham hi. Na upna koi ah om hiam a cih pen. Dena gunkuang a lawkawk tuihualte sangin, huihpite sangin, tua Topa Jesu in ah huihpi teng daisak in ah a thu a piak khit tak ciangin ah nungzuite a dot kiau, na upna uh koi ah om khin ta hiam cih thu pen tuni ei thu um mite in ah huihpi zah in ah lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh, bangzah dongin lauhuai hiam cih leh, hell gam dong a lauhuai hi. Um kisa in ah, gamtat hoih zong kisa in ah, nu le pa thu zong ngang mawh loin, nu le pa zong pia zo vak zo mawh lo na hih manin, ka gamtat hoih ne leh, biakna zong hanciam ing ei, sum le pai zong piakhia zo ing ei ci-in ah na om laitakin ah Topa Jesu in ah a lauhuai mahmah thudotna hong dong zelzel a, na upna koi ah om a hiam hong ci thei zel. Tuni in ah tua huihpite lauhuai mah a, tua nuntakna haksatnate lauhuai mah a, tuate sangin a lauhuai zaw, tawntung mun dong a lauhuai ding pen Topa Jesu in hong dong phapha hi. Nungzuite kiangah a dot hi. Pasian thu um lote kiangah a dot hi lo hi. Buddhist-te kiangah a dot hi lo hi. Islam-te kiangah a dot hi lo hi. Pasian a thei lo, Topa Jesu thu a za ngei lote kiangah a dot hi lo hi. Topa Jesu tawh kikhawl, ama thuhilhna a zui a mang, ei upna hangah Abraham suan a kicite, tuni in ah tua Topa Jesu in ah huihpi a kam panin ah na upna koi hiam ci-in ah a nem mahmah tawh a kibat hangin ah tuni tua huihpi hong hong. Nungzuite tel lo lua kisa in ah, dikdik lai zang, tu hun pau in pau leng, ei zing huan nitak huan tawh buai a. Den ciangah i sum zat ding tawh buai a. Sang kilong ta i tate sang sak ding tawh buai a. A bang hi dikdik a leh hih upna. Nungzuite zong, a hi dikdik a leh ei huihpi lakah, tuihual lakah si ding mah ni. A bang hi dikdik, na upna koi hiam ci. Tel lo hi a. Nungzuite in tel lo ahih manin tua bang na lo. Ahi zongin ah, i Topa pen i tel lo bek mah hi. Lamdang deuh a, huihpi tuihual ten a thu mang hi. Mangmah lo dia, ama piansak sa hi. Na khempeuh ama piansak hi. Tua upna thu a thupi penpen a nungzuite hilh nuam ahih manin ah, na upna uh koi om hiam ci-in huihpi tuihual a tuahna kawmkal ah na guang kiau a. Tuni in eite nuntakna zong ei dinmun khomkhom in tua huihpite hong pai kiaukiau zel a. Ahi zongin tuni in Topa Jesu hong hopihna pen na upna uh koi ah om a hiam cih pen khatvei i lungsim i lungtang tua kammal tawh i kilawhsak ding a thakin ah pulak mah. Lai Siangtho simna tang 28na en suk leng. Thu nihna min ah numeino kum 12 a pa khat si dekdek ta, lupmun tung ngak ta, en khong bek hi ta, laitat ding bek kingak ta. Tua numeino kum 12 a phat nu in ah ama damna hanciam zo nawn lo. Ahi zongin ah amah tangin a ding ding. Ama tangin a Topa Jesu kiangah a va kohsak ding pa nei a. Tua a pa pen Jairus kici in ah, i theihsa mah bangin biakinn ukpa hi in, zalian hi in ah, Israel Judah mite lakah min le za a nei mahmah. Um ahih manin, muang ahih manin, Topa Jesu thu za ka mu in ah, tua biakinn mah dawi a hawlkhiatna zong ama mittang a mu hi a. Tua bek tham lo in ah, Nain khua meigongnu tapa vui dingah a kibawlh a thokiksak Jesu ahih lam zong a theih hi a, a up hi a. Tua manin ah hong pai in, tua biakinn uk ahihna, president ahihna, ukkathahpi ahihna suahkhia in, Topa Jesu khe tungah hong kunsuk a, Topa aw, hong hehpih in. Ka tanu hong pai inla, ka tanu tungah na khut ngan hong lawnsak lecin, hih ka tanu dam kik ding hi ci-in upna nei ahih manin hong pai in, Topa Jesu sangah amah zalian hi in, Judah mi hi in, pasal hi in, biakinn ukpa hi lai in ah, thupi ahih manin, tua banah um ahih manin, a upna Topa Jesu mu ahih manin ah, a tanu damsak dingin va zui. Inn tung nai lo, lamkal ah om laitak, tua min le kuam zong a kigen mel lo, kuamah theih mel lo. I Lai Siangtho in ah, kum 12 sung siluang natna vei a, a neihsa khempeuh bei in, siavuante tawh kilah hangin ah dam lo hi. Lai Siangtho dangte ah suksia zaw hi. Tua bang numei khat hong pai in ah, Jairus bangin ah Topa Jesu mai-ah kun in a khe tungah huhna ngen dingin a kilawmpi hi lo a. Bang hang hiam cih leh, numei hi lai in ah, Lai Siangtho siamte in Gentile mi hi ci lai a. Tua panin ah ama natna pen Mosi thukham zui in ah nin hi, kihhuai hi ci ahih manin, Topa Jesu pipi va lawng ding cih thadah in ah, a innkuanpihte khatpeuh in amah a lawn khak leh zong tua a lawng kha nu, a lawng kha pa pen a nin cih mawk a. Tua bang haksat mahmahna kawmkal panin ah, a puan mong, a puan tung panin va lawng in a ci va sawk kha ning cih zong hi lo in, tua a puan mong kai a ci tawh a kisawk kha lo, themkhat va lawng kha ning, dam ning cih upna nei ahih manin, ama thanemna, kum 12 sung siluang natna nei nu bangzah tan thanem hiam, bangzah tan hat nawn lo ding hiam? Ama phut ding mihon pen pasal tingteng, Topa Jesu nungzuite, Jairus a kipanin, Jairus nasemte dong ngaihsun leh, Judah mi kician a kici khempeuh in a um cih Topa Jesu, tua teng phu ding, tua numei thanem nu na, tua numei kuamah phawk khang lo, tua numei lungkham nu in a phut ding pen tua mihonpi. Paulap zong le, kei dam lo lua, kei te phu zo keng ci le zong, kengah dam lo bek dingah pai lo in ah, va lawng lo ding. A zong tua bang paulap peuhmah om nawn lo in, va pai in, va phu in, khat phu, kheng phu, kheng phei, kheng phei, kheng phei, lut phei, Topa Jesu kiangah tun tak ciangin a buk suk in ah, Jairus pen Topa Jesu kiang tungah buk suk in, Topa aw, ka tanu hong lawnsak in, ci thei lai a. Tua nu a buk suk tak ciangin ah hong lawng in cih huan a om lo ahih manin, a kithei tham lo in ah, a sim tham in ah, Topa Jesu puan mong ahi ci suk sia pen thakhat thu in dam mawk ahih manin ah, hong kuan lai in ah kuamah theih lo in va lawng ning in, tua ciangin ah kilehkhiat ning cih ngaihsutna hi, hi napi in. Tua bang mah in amah zong lawng in ah, thakhat thu a dam kithei ahi zongin ah, tua Judah pasal hontang, Pharisee hontang lakah, nang mi ning ci-in ah hong kisel pho kha ni teh ci-in ah dah ahi, kilehkhiat ning a cih leh, dena huihpi guahpi lakah a inn uh hithiat pa, huihpi guahpite lawh zawh loh pa, thu-um Jairus, mi thupi president khat i sapna a ngeina bangah zui ziau a, a paipa pen thakhat thu in hong kilok in ah, ei, kua nong lawng na hi uh hiam? Ci mawk e. Peter bang, Topa, kua'n hong lawm ci mawk. Hihte pasal hong tanin nang hong phusung phuto pen kua'n hong lawm cih thei om hiam? Tua pasal hong tan phutsuk phutto pen ka vangliatna kiam lo hi, bangmah sukha lo, hong lawm pek lo hi. Tua pen hong suan kha zong hi lo hi. Hong sawk kha cih bang hi lo, hong suciau pek. Ahi zongin ka vangliatna paikhia hi, kua hi peuhmah hiam? Kei vangliatna paikhia zah dongah hong lawm, tua upna nei kua hiam, koi ah om hiam ci-in ah Topa Jesu kilawm kawm in a zong pampam in a kim a pam in a kuamah le kikhawl a. Tua numeinu a damdamna kithei sinsen ahih manin ka lai kipholak loh phamawh hi mawk ve, gen loh phamawh hi mawk ve. Topa, ei mah hi. Silom na khat tung sawm tung nih ve. Ahi zongin tua na puan mongtep ka lawn lian leh dam ing a cih lian takteh, tua bangmah lo mi nu pen mihon lakah, pasal hontan lakah, Mosi thukham lakah zong kihel zo lo. Biakpiakna piak ding cih thadah in ah, mi nihna a kiseh nu pen thakhat thu in tua vangnei mipi mai-ah, Topa Jesu mai-ah kipholak in ah, ka tanu aw, na upna in hong damsak khin hi, ci-in ah Topa Jesu hong kiho hi. Amah kiniamkhiat in ah, lingkawm sa in ah a kuan hi. Ahi zong Topa Jesu in ah, nang ka vangliatna hong damsak ci lo hi. Na upna in hong damsak hi ci. Tuni in ah Topa Jesu, na upna tua an kamtang ciang na lawn ziau in damna hi. Amen. Topa minthang ta hen. Huihpi guahpite lawh zawh loh pa pen na upna in lawh zo hi. I leitung nuntakna haksa semsem, buaihuai semsem a, huihpi guahpi takpi mahmah zong tam semsem a, leitung a bulpi in kiloklok ta hi a. Ahi zongin tua a kiling ngei lo Pasian, tua Jesu Khazih a kiloksak zo pen khat bek om a, nang i upna an kamtang ciang na neih upna in tua Jesu kiloksak zo a. Hei, i upna nei kua ahi a, Judah mi sungah zong hih bang om kei inteh, ci-in ah Topa Jesu in lamdang sa in ah, upna a nei nu a min kipholak tuan kei. A min thupi lo, a upna thupi ahih manin, okatha ahihna thupi lo a, a upna thupi ahih manin, tua Jairus zong ama upna tawh a tanu dam hi. Tuni-in ah thupi i sakte thupi lo a, thupi lo i sak an kamtang ciang tua upna pen thupi mahmah ahih manin ah, tuni-in ah i Lai Siangtho mun ah i mimal kim ciat a thakin ah nuam ta hi. Tu masiah in ah i Topa Jesu nang hangin ah kilawm ngei nai lo ahih leh zong tuni-in ah tua Jesu nang hangin ah kilawm dingin ah kiging a, kua tua bang an kamtang ciang upna a nei kua pai tam maw ci-in ah Topa Jesu na gei-ah om ngei. A ihmu hi lo hi, na gei-ah om hi. Tua upna in a kiau ding a ngak hi. I Topa Jesu upna. Na upna in Topa Jesu lawm ta hen. Amen. Na thupha. A tak pakhat ni a zalawng pia i Pa Pasian hong itna le nisimin i tuah kha tuihual le hunpite i zawh nangin hong ompih den Kha Siangtho ompihna in hih laitak a ding tuni-in khawm lote khempeuh tungah a thakin hong tung hen la, tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. Teng khat vei i tunna mun ciang a dai takin tu zong suak in ah, tuni Pu Lal Zam Khup kum 90 cinna lungdam kohna hun toto khat zang khawm ding hi hang ci Topa min tawh zawn nuam ing. Pu mai-ah pai thei maw? Kum 90 hong nuntakpih i pi i pute tawh bangzah bangmah i piak zawh loh hangin ah, a pate bawlsak in thungen zang ni cih i lunggulhna hi a, Pasian hehpihna tawh i pi Niangpi, Mai Khai Niang, kum 90 cinna hun nuam takin khawm thei a, tu-in i pawlpi sungah a nihna a kang pen ahi Pu Lal Za Khup kum 90 cinna na zang thei manin ah, amah bek Pasian in thupha a pia hi loin, a innkuanpihte bek Pasian in thupha a pia hi loin, ei i pawlpi i minam thupha a piakna hi cih a thakin phawk kawm in ah, Pasian tawh lungdamna i pulak hi. Hun tomno khat i zat nadingin ah, ken Lai Siangtho mun khat kong sim masa ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Mihingte ngaihsutna bang hileh Pu Lal Za Khup tawh tuni hun zat khawm nawn lo ding hiam? Leitung lam pan mangpha kikhakkhak khin in ah, a it mahmah a tate a tute in ah amau vai ding khempeuh ngelkhawl dimdem a, mawtaw nangawn a kivaihawm khol khinsa hi. Ahi zongin hankhuk tung ding kimlai i Pasian vanglian khut in hong phong kik in, i thungetnate Topa in hong dawng in ah tuni in ah i bang hun pha a zang thei i hih manin, sihna hankhuk pan suaktasak i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh thakin tang ta hen. Pu Lal Za Khup tawh kisai ama tangthu tomcik themkhat kong pulak ding a, Pu Lal Za Khup pen 1926, July 27 ni-in Pu Do Za Kham le Pi Niang Khua Hau te sung panin piang hi. 1933 kumin Thangzang khua Khiangtui lui ah Reverend Vial Nang in tuiphum hi. 1957 kumin Tedim panin tan 10 hong hi. 1947 kumin Pu Dam Khup le Pi Awi Ning te tanu Pi Dim Khawm tawh kitengin Pasian piak tapa li le tanu nga, tu 27 le tusawn 20 nei uh hi. Middle head semin a khawl khit ciangin Tedim Labour Office Secretary sem hi. Tua khit ciangin Chin State Executive Council ah semin pension la hi. 1986 in Tedim Baptist Seminary, tun Tedim Theological College a kihon a kipan kum 10 sung board chairman semin tu-in Zanken ah a innkuan un om uh hi. Van thupha sang, lei thupha sang, suan le kha, tu, tusawn a sang, Pasian a dingin, minam a dingin na lianpi tak hong semkhia thu tawh hun zang khawm hi hang cih tomin kong phawksak nuam hi. Tu-in ah tuni i zat ding i birthday cake-te tavuan neite hong la in ah, tua zawh ciangin i pu in ah ama nuntak nuntak hun sung khempeuh ah a deih penpen Pasian phatna la i Tedim Labupi sungah nambat giatna hi. Nambat giatna hong pai in thupha namkimna, tua pen pu i suan le khak, innkuan lam thei teng khempeuh a mai hong pai in, a mai pan mangsa ding a, mipite in ah pu i pahtawina in ah i tutsa in i la sa khawm ding hi hang. Innkuanpih teng khempeuh mai ah hong paina mun Topa min tawh hong sam ing. Lau khup i lai a om khempeuh pen nang sang a nau zaw vive hi. Nang sang a upa zaw khat zong om lo ahih manin ah, pawlpi mite ahi zongin, na mipih u le naute ahi zongin, nong thapiak nop, nong gen nop, nong pulak nop peuhpeuh, tangpi a nong pulak nadingin ah, pawlpi in lunggulh takin nang hong zawn uh hi. Mi a ka pian zawh, nu le pa in hong cing toto, kem toto in a, tuni ciang kum 90. Tuni ciang ni nai lo in a, 27, tuni hong nai ta, Hong pahtawi mawk in a, hih laitak a thugen khuan pulpit mai-ah hong tusuak lenlan na hih manun nakpi takin ka lungdam, angtang kisa mahmah ing. Tua lo hong gen nop bang om kei in a, khat le khat kei bangmah a teek nasep nei nawn lo, thu thei nawn lote na lit kep tek un. Kei zong tate tute tungtawn a kipan pawlpite in limtaka nong kep manun tuni ciang dong mi nungta dingin a om suak ing in a, mailam ah zong a teek numei pasal a vekpi in na panpih tawntung un ci, mipi hong hanthawn nuam, mipi tungah hong thum nuam ing ei. Tu-in ah kum 90 cinna lungdamna birthday cake atna hun hi ding a, tapate lak panin ah tuni pa birthday sim dingin Singapore pan ciah Pa Hang Khan Lian in makaihna pu tawh birthday cake atna hi ding a, tua laitak mipite in happy birthday sa ziahziah ni maw. Tu-in ah pawlpi numei kipawlna lam panin i pu pahtawina khat pia nuam ung ci manin ah numei makaipi nu pahtawina pia dingin paina tuphanin tawh hong sam ing. Tu-in ah a tunu hawkhawm in ah a pu pahtawina Pasian phatna la khat hong sa ding hi. Tua ka hong sak ding pa pen Whitney Houston i a lasak I Look to You a cih hi a. Hih tak a om ka pu bek pahtawi hi lo a maw. Amah tuni ciang dong hong cing hong kepsak i biak Topa Pasian pahtawina hi na, hih lai a khiatna hi na. Leitungah haksatna i tawk tak ciangin bangzah ta lungkiat hun tak ciangin kuamah i neih hang i Pa Pasian, i Topa i neih hi a cih Pasian phatna laksak. Na pite pute hong cidam un la, Pasian khansau thupha hong pia hen la, pawlpi hih bang hun nuam a zang khawm dingin pite pute khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Ahih manin a kuamah khempeuh a ne lo a i ciah lo ding le khangham za deuhte na hih nuai i meeting room ah kibawl ding ahih man khangham za deuhte le innkuan lam pan pai thei teng meeting room ah i lut diamdiam nangin zong Topa min tawh bawlsak nuam ing. Tu-in ah Pasian kiang lungdam kohna thungetna hun i zang ni. Vanglian Pa Pasian, kong biak uh Topa, ka pu, Pu Dal Za Khup, hun khat lai-in ah ama nuntakna hun nunung hi ta ei ci-in khitui naptui tawh mangpha kikhakin ama vai ding khempeuh gelkholhin om phial ta se le ung. Na itna, na hehpihna hong ban kikin, na vanglian khut tawh hong phom kikin, dam kik na ngahsak a, tuni-in ah kum 90 a cinna a sung pan a piang tanu tapa a om thei teng, mate tute, mote a om thei teng, pawlpi mi u le nau a om thei teng tawh hun nuam takin nong zat khopsak, nangma thupha taktak ahih lam phawkin hun pha ngahsak Pasian, na tungah lungdamna hong puakin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian aw, Pu Dal Za Khup nuntakna, ama i